Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita mulihi i bas kesimpulen PA kategorialta i bas sada minggu enda. E maka pengarapen kami kita kerina lit i bas sehat dingen mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, mari sipesikap pusuh dingen ukurta guna kita ngaloken Kata Dibata, sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, Mari Surak Puji Tuhan. Mari sope langa sioge Kata Dibata ras kita ertoto-toto kita. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu nandangi kegeluhen kami, si tetap mpelimbarui gegeh kami, jenari ngataken bujur pe kami man Tuhan. Banci denga ka kami pulung raduken ras seisi jabu kami, lako ngelakoken PA bersama kategorial i bas minggu enda. Pengarapen kami, KesahNdu si Badia si masu-masu dingen si demi pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngantusi Kata Dibata, jadi sada keriahen dingen kemalemen ate si tuhu-tuhu. Tambah gegeh, tambah pe pengertin kami. Pasu-pasu pe kemahenNdu, i bas nehken KataNdu, i bas PA bersama kategorial enda. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Pilipi bindu 4 menaken ayat 10 seh ku ayat 13, Kata Dibata si jadi ogenta iogeken kami man banta, Pilipi 4 ayat 10 seh ku ayat 13. Alu perikopna pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sebab aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia, ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku nggengken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi temanta erpalasken Kata Dibata si seh man banta ndai, e maka nina, keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Wari enda kita ercakap kerna keriahen. Tentu adina ngerana kita kerna keriahen, kemalemen ate, sukacita dingen e, e tentu perayaken nandangi kerina kalak si nggeluh i doni enda. Menaken kin danak-danak seh kita kalak si enggo dewasa, uga pe perjuangenta si darami kita, sura-suranta, e me nggeluh i bas keriahen, kemalemen ate. Alu bage kekelengen Tuhan, gelahna kuh kal keriahen ukurta i bas perjuangenta i doni enda, perlu kepeken kita meteh kerna kai kin keriahen si tuhu-tuhu e. Erpalasken Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, i je siidah maka kepeken keriahen i bas kacamata doni bertolak belakang kal ras keriahen i bas Kata Dibata. Sope langa kita seh ku bas pengogenta Pilipi 4 ayat 10 seh ku ayat 13 enda, kekelengen Tuhan. Mari lebe kita kentisik mulihi nginget kerna kegeluhen Paulus sope ia jumpa ras Kristus. Tupung e gelarna e me Saulus. Saulus bage sieteh sendiri, ia sekalak rabi kalak Jahudi, sekalak guru agama kalak Jahudi, si enggo memiliki jabatan ntah pe status si cukup luar biasa i bas kalak Jahudi, terlebih pe i bas agama kalak Jahudi i bas paksa si ndai. E maka bagi si inget, isaksikenna maka salah sada dahinna e me guna ngayak-ngayak kalak si tek man Kristus, jenari pe nutup rumah pertoton kalak si erkiniteken man Kristus. Kekelengen ni Tuhan, si inget mulihi maka selain Paulus enggo memiliki jabaten si cukup luar biasa i bas pendahinna selaku guru agama kalak Jahudi i bas paksa si ndai, maka ia pe tentu selaku guru rabi kalak Jahudi, selain memiliki jabaten ntah pe anggota dewan i bas kelompokna, dia pasti juga memiliki finansial si enggo tentu mapan, ekonomi si enggo tentu mapan. Alu bage, uga pe, ia kalak si enggo ihamati, ia kalak si enggo ihormati ras isegani i bas paksa si ndai, bahkan pe banci sikataken hampir ditakuti erkiteken pendahinna e me ngayak-ngayak kalak si erkiniteken man Kristus. Tapi kekelengen ni Tuhan, kai si idah adina sinen i bas Pilipi 3 ayat 7 seh ku ayat 9, maka sope langa ia jumpa ras Kristus, maka i bas kacamata doni jabatenna si prestisius ndai, ekonomina si enggo mapan ndai, ia enggo ihamati dingen ihormati kalak si nterem ndai. La kepeken e maba kemalemen ate, la kepeken e maba keriahen si tuhu-tuhu, la kepe e maba ketenengen sukacita man sekalak Saulus. Seh makana i bas Pilipi 3 ayat 7 seh ku ayat 10, ayat 9, iogeken kami bagenda nina, "Tapi kerina si nai kuakap untung, kerina si ndube kuakap nai untung." Kai e? Jabatenna, kedudukenna, materi si ialokenna, ia ihamati, ia ihergai, ia ditakuti. Marenda kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Maka kepeken kenca ia jumpa ras Kristus, perjumpanna ras Kristus, terjadi perubahan yang signifikan i bas kegeluhen Paulus. Si ndube akapna e keuntungen, tapi justru kenca jumpa ras Kristus, ianggapna sebagai kerugin. Bahkan iteruskenna maka nina, "Labo kerna si saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e." Adi nai akapna e si meherga, tapi kenca jumpa ras Kristus, ianggapna kerina e sampah. E maka nina, "Erkiteken Kristus, enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep e kerina ras sampah, gelah banci kudat Kristus dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia." Itulah Paulus, itulah Saulus, sope langa ia jumpa ras Kristus. Si nianggapna keuntungen, kai si ianggap doni enda sebuah keuntungen kehagan, perjumpanna ras Kristus erbahanca maka kerina kepe e sampah nina. La datkenna kemalemen, la datkenna keriahen si tuhu-tuhu, erkiteken kai si idatkenna ndai la ipalasi alu nggeluh ras Kristus, ersada ras Kristus, pengarapen ras Kristus. E maka, Kata Dibata si seh man banta i bas Pilipi 4 ayat 10 seh ku ayat 13 ndai, enda me keriahen Paulus si tuhu-tuhu. Keriahenna si tuhu-tuhu kekelengen Tuhan adi sinen i jenda, maka i je iturikenna piga-piga hal si jadi keriahenna. Si pemena lebe, mari sinen i bas katana si nuriken man banta maka nina, "Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen," ayat 12, "janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo kudat rahasiana." Bagi Paulus, Kata Dibata enda si ituliskenna man banta, ia lit sangana i bas penjara. I bas penjara ia erkiteken meritaken Berita Si Meriah. Nterem kalak si la senang arah pemberitaan si isehkenna, seh makana iayak-ayak dingen ipenjaraken ia. Tapi nina Paulus i bas pengogenta enda ndai, maka sekali pe ia lit i bas penjara, tapi ikatakenna, "Aku ermeriah ukur, persadanku ras Kristus erbahanca aku ermeriah ukur." E ayatna si pe-10 sampe seh ku ayat 12. "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan." Enda kepeken keriahen si tuhu-tuhu, e me persadan ras Kristus. Uga kin persadan ras Kristus e? Persadan kalak si nggeluh i bas Kristus e me kalak si enggo nggejapken, si enggo ngaloken gegeh si mbaru, pengarapen si mbaru, semangat si mbaru, sekali pe lit i bas tantangen ras perbeben. Paulus erkiteken persadanna ras Kristus, sekali pe lit i bas penjara, la mbatasi ia i bas ermeriah ukur. Jeruji besi la erbahanca ia lanai ermeriah ukur. pinakit, kekurangan ekonomi, la erbahanca ia la ermeriah ukur. Jadi, enda akap kami hal si pemena si banci jadi penyemangat man banta i bas ndalani kegeluhen enda kekelengen Tuhan. Kepeken salah kunci si pemena maka ngasup kita ermeriah ukur si tuhu-tuhu e me persadanta hubungan yang baik dengan Tuhan. Kalak si mehuli hubungenna ras Dibata tentu perbeben si kuga pe la ngasup naluken ia. Perbeben pinakit, perbeben ekonomi, ras perbeben si debanna lalap la e naluken ia i bas persadanna ras Kristus. E maka nina i bas ayat 12 hal si peduaken, "Kueteh kai ertina nggeluh i bas kelebihen, kai ertina nggeluh i bas kekurangen. Enggo dat aku rahasiana. Malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa aku melehe, subuk paksa kelebihen, bage pe paksa kekurangen." Enda me si ituriken Rasul Paulus man banta hal si peduaken. Maka i bas masa-masa kekurangen, masa-masa lumben, masa kelebihen, enggo dat aku rahasiana nina. Maka subuk i bas paksa kekurangen ntah paksa kelebihen, la erbahanca ia kehilangan sukacita. I bas kekurangen la ia kebenen sukacita, i bas kelebihen pe la ka ia kebenen sukacita. Kekelengen ni Tuhan, mekatep si begi kuan-kuan maka nina, adi marenda tupung kurang denga pencarin, langa melala kiniliten, ersada kal arihna i tengah jabu. Tapi kenca enggo lit si idamkenna, kenca enggo melala kiniliten ndai, je ka maka enggo sontar arihna. Adi marenda langa lit ersada arih, kenca enggo lit sontar arihna. Janah lit ka kuan-kuan si begi kita pe mekatep. Adina marenda sitik denga buaten lit, ntabeh denga nge perpanna, ntabeh denga nge pertuduhna. Tapi kenca enggo melala kiniliten ndai, pertuduhna lanai ntabeh, erkiteken enggo tunduh i parik erkiteken kiniliten. Enda ncidahken kai? Melala nge kalak i bas kekurangen ntah i bas kelebihen, banci lanai ndatken keriahen ukur dingen kemalemen ate. Enggo salah ia i bas makeken kiniliten, kedungenna kai? Lanai maba kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhen. Ate kata Dibata si seh man banta i bas paksa si genduari, kekelengen ni Tuhan. Tuhu sulit kal situasinta bas paksa si genduari, kerina nge kita sangana berjuang. Melala kita si sangana berjuang erkiteken pinakit. Melala kita berjuang erkiteken masalah ekonomi. Tapi nina Paulus erpalasken kata Dibata, uga kita makeken si lit e alu mehuli, janah ula ka njadiken kekurangen si lit i bas kita e erbahanca lanai ka kita rembak ras Dibata. Adi nina kuan-kuan genduari dekam, riahken uga litna. Riahken uga litna. Enda mbabai kita kerna belajar mensyukuri apa yang ada. Belajar kita mensyukuri kai si lit i bas kita, kai si lit ibereken Dibata man banta. Ola mengga ateta nandangi sikerajangen kalak. Ola kita cemburu nandangi kai sikerajangen kalak, kehidupan orang lain. Kerna kegeluhen kalak la perlu ateta mengga, la perlu kita cemburu dengan kehidupan kalak si deban. Keluluhen kalak secara finansial, anak kalak, pasangan kalak, e mekatep adina sibanding-bandingken ras dirinta, banci mpeturah lanai kita semangat ndalani kegeluhen. Wari enda Rasul Paulus kata Dibata ngingetken kita, mari riahken uga litna, syukuri apa yang ada. Tidak perlu kita membanding-bandingkan hidup kita dengan kehidupan orang lain. La perlu sibandingken kerna anakta ras anak kalak. Mungkin anak kalak siidah, ia sikap kal anakna, Lulus ka anakna, sekolahna pe sikap, pendahinna pe sikap, jabu anakna pe sikap, aku anakku uga, bagenda. La perlu kita membandingkan hidup kita. Ekonomina mapan, radu-radu encari nge. Tidak perlu kita membandingkan hidup kita dengan hidup orang lain. Adi ras Dibata, adi tuhu-tuhu kita ersada ras Dibata, maka kehidupan orang lain la erbahanca kita la semangat, tapi justru apa yang ada kita syukuri. Pasangenta sisyukuri, uga ia litna, Mamreta uga ia litna, Moriata uga ia litna, dengan keterbatasanna, dengan kekurangan sifatna si la bagi ukurta, anak-anak si la bagi ukurta. Bagaimana kita berusaha untuk mensyukuri apa yang ada? Ngataken bujur man Dibata kai si lit enda, janah kita merubah apa yang bisa kita rubah alu pasu-pasu Dibata. E si ikataken Rasul Paulus. Enggo kueteh kai ertina kekurangen. Enggo kueteh kai ertina kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Berarti situhuna, sukacita kalak si nggeluh ersada ras Kristus bukan terletak kepada apa yang tidak dimiliki dan apa yang dimiliki. Tapi keriahen si tuhu-tuhu e me, kai si lit e, kekurangen si lit, kelebihen si lit, apa yang kita miliki saat ini, erbahanca kita rembak ras Dibata, kita mensyukuri apa yang ada, i je me kepeken kemalemen ate. E makana hal seterusna kekelengen Tuhan. Ayat 13. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Jenda Rasul Paulus nuriken man banta, uga Paulus tuhu-tuhu mengandalken Dibata i bas ndalani kegeluhenna. Di balik jeruji besi bukan hal si gampang. Iayak-ayak kalak bukan hal si gampang. Kekurangan bukan hal, kekurangan secara ekonomi bukan hal yang gampang. Pinakit reh bukan hal yang gampang. Tapi Rasul Paulus meteh makana, adi nina i bas salah sada suratna man perpulungen Kristus, man perpulungen i je ikatakenna maka nina, "Telu kali aku ertoto man Dibata, gelah ipedohna min enda kerina man bangku." Tapi kai jabapen Dibata e me? "Cukup kap lias ateku man bandu, sebab i ja gegehndu kurang, i je me tangkas kuasangku." Enda me si isaksiken Rasul Paulus, maka la pernah sekali pe iandalkenna gegeh pemeteh si lit i bas ia, i bas ndalani wari-wari kegeluhenna. Tehna keterbatasenna, tehna uga selaku manusia e terbatas kal kemampunna i bas ngalaken kerina perbeben. Maka nina, "Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Ertina kai kekelengen Tuhan? Rasul Paulus pengendesenna man Dibata, kuasa Dibata si ipindona, maka ia ngasup ngalaken kerina keadan, seh maka dia tetap bersukacita sekali pe lit i bas di balik jeruji besi iayak-ayak kalak. Ate kami poin si peteluken enda pe ngataken man banta kerina perpulungen Tuhan. La gampang guna kita ndalani kegeluhenta, ngelakoken tanggung jawabta i bas situasi si bagenda rupa. La gampang sekalak bapa, sekalak imam i tengah jabu ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, selaku perbulangen i bas situasi si bagenda rupa. Kita pe pernah nden Moria bage. La gampang ndalanken tanggung jawabta. Anak-anak kami pe kerina bage. Tidak gampang ndalanken tanggung jawab sebagai anak i bas situasi kegeluhenta i bas paksa si genduari. Ekonomi yang cukup morat-marit i bas paksa si genduari. Kebutuhenta semakin meningkat. Pinakit mungkin jadi reh ku tengah-tengah jabu. Bage pe ras situasi-situasi si deban. La gampang kita nggeluh jadi sekalak bapa, sekalak nande, sekalak anak, memfungsiken dirinta, ndalanken tanggung jawabta bagi si ngena ate Dibata. Erkiteken kai? Kita memiliki kelemahan. Tapi wari enda nina Dibata, andalken gegeh Dibata i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Erpersekutenlah kita man Dibata, sipindolah kepentaren Dibata, gelah ras Dibata ngasup kita ndalani kegeluhenta seh maka maba keriahen si tuhu-tuhu. E maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, rikutken temanta ndai, keriahen erkiteken persadan ras Tuhan, ngataken man banta i bas wari enda maka berbanding terbalik kal sukat-sukat keriahen ukur si itawarken doni enda ras si itawarken Dibata. Keriahen si itawarken doni enda la jadi jaminen kita ndatken keriahen si tuhu-tuhu. Labo ka berarti maka erta la perlu, duit la perlu, jabaten la perlu, kesehaten la perlu. Kerina e kita butuhkan dalam hidup kita. Tapi kerina perjuangenta e, ndarami asam kegeluhenta, ndahiken pendahinta, kai pe tanggung jawab si ibereken Dibata man banta, mari palasi kerina pendahinta, kinilitenta, usahanta alu palas Kata Dibata. Gelah kai si ialoken kita i bas doni enda, ikuhi keriahen ukurta alu persadanta ras Tuhan Dibata. E maka mari, sidahiken pendahinta alu erkemalangen man Dibata, palasna Kata Dibata, gelah i bas ndahiken pendahinta silakoken alu mehuli, alu ertanggung jawab, seh maka pendahinta jadi pasu-pasu. I bas kita ngaloken rejeki, i bas kita makeken kinilitenta bas paksa si genduari, mari ipalasi alu Kata Dibata, gelah tetap kita ermeriah ukur, ngasup ka kita jadi pasu-pasu man kalak si deban. I bas kita sangana berjuang untuk mencukupi, ndarami asam kegeluhenta. Mungkin kita hari ini sedang berkekurangan secara finansial. Mungkin kita saat hari ini ada dalam sakit penyakit. Mari palasi kerina e alu Kata Dibata, gelah kita megegeh, seh maka ndatken kita keriahen dingen kemalemen ate si tuhu-tuhu. Bahanlah subuk kekurangen, subuk kelebihen, adi enggo ipalasi alu Kata Dibata, la lit dalanna kita tidak bersukacita di dalam Tuhan. Dalam kekurangen kita bersyukur, Dibata pasti bukaken jalan. Dalam kelebihen kita bersyukur, maka sipakeken guna kiniulin i tengah-tengah kegeluhen enda. E maka mari siriahken dage kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan Dibata. Rasul Paulus i bas erbage-bage situasi kegeluhen si man alankenna. Adi secara perukuren sukat-sukat doni, uga nina banci ermeriah ukur, adina lit i bas penjara, adi lit i bas sakit pinakit, adi lit i bas kekurangen. Tapi persadanna ras Kristus erbahanca ngasup ia ermeriah ukur. Maka subuk i bas kekurangen ntah kelebihen, subuk lit i bas paksa perbeben ras si bagi ukur, tetap ia ngasup mperiahken kegeluhenna, ngataken bujur man Dibata, erkiteken persadanna ras Kristus. Erbahanca ia megegeh. Maka i bas masa-masa kekurangen pe, igejapkenna tan Dibata tetap negu-negu dingen ncukupi kerina kegeluhenna. Ajari pe kami, o Tuhan Dibata, gelah ola ernalem nandangi kai si lit i bas doni enda, tapi perjuangen kami, kiniliten kami, kekurangen kami i bas doni enda, ipalasi kami alu Kata Dibata, gelah ngasup kami ngandalken Kam, ngandalken gegeh Dibata ndalanken wari-wari kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, guna ndungi renungenta, nutup renungenta i bas PA-nta enda, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 425, 425, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peteluken, Adi ras Yesus malem nari pusuhta.